Hola amigos de YouTube, vamos a hacer otro video de preparando cosas o cociendo cosas en mi fogata de barro. Bueno, hoy como pueden ver, vamos a cocer un honguito. Vamos a cocer un hongo, ¿vale? Ya lo metí más. Pues vamos a cocer un honguito. A ver qué pasa. Vamos a quitar estos tabiques de aquí. Y amigos, vamos a cocer un honguito como pueden ver. Y pues ojalá que el video que hice anteriormente de esta misma fogata de barro tenga likes. Y este mismo video también. Bueno, vamos a comenzar a prender el fuego, ¿vale? Un corte. Bueno amigo, ya está prendiendo el fuego. Como pueden ver, eché antes la cera. Y pues estoy esperando que esta cera ya se haga líquida. Ah, puta más a apagar. No creo que ya se lo voy a echar porque se está a punto de apagar. Aunque está poquita. Vamos a dejar acá. Y vamos a sacar el honguito. Sin el burro. Este el hongo. Hace que cocine. Yo no creo que sepa tan bien, pero bueno. Oh, no, se está acabando el fuego. Se está acabando el fuego. Fuck. Se está acabando el fuego. Ahora voy a poner más fuego. El pito está madre. Voy a poner más fuego. No sé, amigos. Vamos a proceder a poner el hongo. Creo que este se va a cocinar mejor que la salchicha, creo, son mis cálculos. La chamacera, ¿vale? Que se acaba muy rápido, bueno, no sé por qué. Si se cae en el hongo ya no hay pedo, esa le quito después. Pongo otra vez aquí. Creo que voy a ir por el leño. Bueno, menos aquí ya. Estamos cocinando el hongo. Se está cociendo bien, Creo que está quedando mejor que la salchicha. Está quedando bien. Está quedando fantástico. Pueden ver. Está quemado. Amigo, le voy a dejar otra vez el comentario, ¿vale? Aquí quieren que cocine, ¿vale? Y yo le voy a estar leyendo, Voy a estar siempre activo para ver sus comentarios. No se apagó el fuego. Fuck. Bueno, ya le prendí otra vez, pero creo que ya voy a apagar esta mierda. Vamos a ver. Para que se cose el hongo bien. Pero le faltan más cosas, Está. Está. Está quemando la vela, tío. Está apagando casi. También este fuego que está aquí. Va quemando. Se va cociendo. Vamos a echar más cera. Más cera. Que chille. Que chille. ¿Está? Mucha maderita de estas, ¿vale? Vamos a poner aquí. Se cosa bien. Yo casi no soy fan de los hongos, O sea, no me gusta comerlos. Pero los quise probar a ver si se cocinaba y veo que sí. Porque antes no estaba así. De hecho, quiero cocinar una carne. De hecho, lo voy a subir en un video, ¿vale? Vamos a quemarlo, vamos a cocinarlo. Vamos a echarle más cera porque veo que se está apagando. Echarle más. Está acabando, creo. Me voy porque aquí hay mucha cera, Creo que se está cayendo o algo así. Vamos a agarrarle con... Bueno, amigos, vamos a dejar que se acabe este fuego ya para sacar el hongo. Porque creo que ya está cocido. Y como vuelvo a decir, creo yo que no me voy a comer de afuera, la más de adentro. Porque creo que de afuera no se puede comer.
Entonces vamos a dejar que se cocine un poco más. Y pues volvemos. Coño. Volvemos, Bueno amigos, le he puesto más cera a la que se cayó aquí. Nada más que quisiera, nada más le comenté eso. Ahora sí vamos con el pauseo hasta que ya se acabe toda la cera, ¿no? Un corte. Por mientras les dejo con un clip de cómo se va quemando el hongo, digo cocinando. Miren cómo se va cocinando el hongo. Bien pinche feo, ¿verdad? Pero pues no tenemos que comer a huevo. A ver. ¿Qué? Amigos, ¿soy yo o se está haciendo más pequeño el hongo? Creo que se está haciendo pequeño, no sé. Ustedes me dejan en los comentarios, pero yo creo que se está haciendo pequeño. Hacer un corte. Bueno amigos, pues ya está el hongo. Voy a echar un poquito de agua porque esta mano se apaga. No se preocupen que pronto se va a secar otra vez y va a agarrar su consistencia ya. Ahí está. Amigos, ahora sí vamos a probar nuestro hongo a la fogata de barro o de lodo, como le digan en su país. Y pues, pero primero hay que olerlo. A ver si está bueno o está mal. Oye, huele bien, No, esto es el del olor le doy un 10. Definitivamente le doy un 10. Sí, huele muy bien. Le doy un 10. Le doy un perfecto 10. Pues bueno, como siempre dije, quitarle la piel porque no se come. Porque tengo una pinche diarrea que no te imaginas. Pero otra vez no. Otra vez sí, ¿verdad? Pero bueno, amigo, me voy a arriesgar. Y voy a comer así. A ver. No, como pueden ver adentro, no se cocinó casi nada. No, nada. Del sabor le doy. De sabor. Tal vez le pongo un 7 porque, como les dije antes, no me gustan tanto los hongos. Pero le pongo un 7. Le pongo un 7, ¿vale? Sí, le pongo un 7. Pueden ver la textura. Y del olor. O sea, del olor huele bien, le doy un 10. Pero del sabor, un 7. A ver, deben quitar esto, ¿vale? Déjale, se los quito. Amigos, se ha abierto, Irene. Vamos a probar. Ay. Como pueden ver, se ha abierto. Vamos a probarlo. Bueno, amigos, es hora de probarlo. Bueno, si a ustedes les gustan los hongos, amigos, pues ustedes les darían un 9. Pero bien, como no me gustan, pues les doy un 7. Pero ustedes, definitivamente un 9. Más o menos. Pero bueno, ojalá que les haya gustado, amigos, esta receta. Bueno, en la fogata. Y ojalá que les haya gustado. Y pues nos vemos en otro video a ver qué pongo a cocer en mi horno. Digo, en mi fogata. Pues bueno, adiós.